Ki mereng a sulem, e sulem el tune in e morrenges er tia el press conference el ngar er ngii er chelecha el tutau. A obengked er tia el press conference a President Remengesau, me a Vice President el Minister er a Justice, Raynold Oilouch, e dirrek el Chairman er sel National Emergency Committee, dirrek el obengkel a President a Minister er a Health, el Doctor Emais Roberts, dirrek el Minister er a Finance, el Edwin Sadang, dirrek el obengkel a President, me a Minister er a MPIIC, el Minister Charles Obichang. Ki mereng a suliu el orrenges er tia el press conference er chelecha el tutau. Ak olengit er a President el mo nguu a smecher er tia el press conference er chelecha el tutau. Me a lungil tutau, Mister President. Tutau el eko er kau e Mister Salvador Tellames, me tirka el chad er a media el ngar tiang. E chelecha el tutau e ng ua ikel bla mdung, me a rengud el mlo sebechir tirka el rubak el kuk me join er tia el press conference, Vice President el Chairman er a NEC, Minister Emais Roberts, ngii a oungerachel er a health er kid e kede medengei el uase te mla declare a health emergency er tia el tekoi er a virus. Minister Sadang el oungerachel er a udoud, me a Minister Obichang el kuk sebechel el mo update er kid a ikel kuk osenged me a urered el kirel a tekoi er a skoki. But me domuchel el kuchais er kemiu a rechad er a media el uaseng, ak ueak kemiu e le oeak tia el program er kid, e continue el olengit er kid a rechad er a Belau, me kede exercise a klou el reng, exercise a calmness, especially kede exercise a unity er kid el mo dmak el beluu, public me a private sector, e de bo de chelebangel er tia el chelebangeled el kirel tia el coronavirus. Again, the worst thing that can happen, de kted a rullid el mo take a diak el necessary steps, me a lechub e ng unreasonable steps, me a lechub e ng impractical steps, el bai mo complicate er tia el situation el de chelebangel er ngii. Me ng ak di assure er kid e Salvador el uaseng, el chelecha el taem el mong e ng bek el sils el ngar er ngii a cabinet meeting, me a Minister er a Health a kuk brief er kemam el bek el chad, kid el rokui a situation er a beluu er a Belau er a kirel tia el virus. E ak dirrek el mo er ngii tirke el chad er a media er a ua tia kid el 10 el klok er a bek el sils. Me ng sebeched el meet e ki kuk, either ng minister, ng NEC, ngak, a meskemiu a ikel kuk briefing el kirel a beches el development, me a lechub e ng beches el action, me a lechub e ng beches el information el kired el mo dmak e mo dmokl er ngii. Again, ng kmal klou a misinformation, diak el klemera el tekoi el remurt er a chelsel a beluu, me aike kid a soad el olengit er a rebek el chad el oeak a media, e bo er ngii a techelled el regularly e de semechokl a ikel tekoi me a rechad el bo el kiei er a rengrir, e sel bechakl a rengrir, el meklou a rengrir el uaseng kede merael el bedul ker. Me ng a kot e kid a kmal ngeltengat e kemiu el chad er a media. Me lmuut er chelecha el sils e ng diak a case, single case er a coronavirus. Di kede medengei el uaseng ng mla mo er ngii er a Guam, e medengei el uaseng a Huriping me ng ngar er ngii, e aikei kid a close el neighbors er kid, me kede continue el take a preventive, kede mengedmokl a ikel kired el meruul el mesebechakl er a remeklou el chad, me a rechad el ngar er ngii a rektir, me a rechad el ngar er ngii a chronic disease er tir, el mo selbechakl me a lebo er ngii a case er a chelsel Belau er a ta er a taem, e le ngar er ngii a action plan er kid el mengedmokl el kirel. Sei a uchul e kemiu el chad er a media, e a elii e ng tilobed er sei kid el declaration er a hospital, me tia emergency situation er a tekoi er a health. E dirrek el tilobed er sel Executive Order 4-37, el orrimel er a government me a private sector, me kede mo support a ikel bek el sebeched el mengedmokl el sobecheklii a urerir a rechad er a hospital, me a ikel kirel el oltaut, e dirrek el as a government, e kede mo mengedmokl a ikel ngerecheled el dirrek el kired el oltaut el mesebechakl er tia el tekoi er a coronavirus. Me ng aike kid el teblong a continue el merael, e a kmal klou el important a uasei kede mengedmokl er kid. In case e ng mo er ngii, e a lebo er ngii e kede mekerang. Ng di ngar er ngii aike kid el steps er chelecha el soak el di nguu a cheldecheduch el mer tiang, e kuk olengit er a Minister er a Health me ng bai update er kid el uasei kede kirel el tang, ngera kede mekerang a dongedmokl er kid el kirel tiang. E a uriul e kede mo rongesii a Vice President me ng kuk sel mer kid aike el bla el cheldecheduch el mengedmokl er kid el mo take action el kirel tia el situation er a coronavirus. Minister er a Health. Ia, mesulang e President, e ungil tutau el mer kemiu a rechad er a Belau el rokui, e lorrenges, e dirrek el kmal ungil tutau e Salvador, kemiu me a rechad er a media. Di mereng a sulel a Rubak Dios, e ng dirkak el mei, dirkak el bo er ngii a chimo el tia kid el coronavirus el soiseb er a Belau. Ng di kede ngar er sel elii, e ki mle meet er tiang, e se kid el executive order er a President, me sel directive er a hospital a oisechii a ua el ngerang el bang er ngii el klou ngerang, e klou a ultutelel a uchul me kede melemolem el me duum e lmuut a cheldecheduch el kirel, e chelechang a se kid a cabinet mo meet er a bek el sils, se er a January 23 er chelechang me de mobilize e bo loureor a Ministry of Health, e se kid a nguu el mo loureor el try el contain e prevent er tia el coronavirus me ng diak el siseb er a Belau. E aki millemolem er sel everyday el me lmuut er chelechang sils, el meruul aike el sebecham el olab aike kid el resources el ngar er ngii while we prepare, you know, for the worst. Me kede ngeltengat e ng dirkak de bo er sei kid, ng di kede dirk melemolem el mengedmokl. Aike el tekoi el mle tuobed er elii a mera er ngii a di melisiich er tia el ureor, e soak el uasei we have to take this very seriously. Ng diak domekdakt, ng di kired el mo kldmokl. Kede omes el chelechang a se er a lomuchel tia el rakt el di mla er a beluu er a Sina, e ng ko a mle klou a rengud el uasei ng dirkak el bo er a bebil er a beluu. Ng di chelechang basically ng mla mo pandemic, ng mla mo er a beluu er a chad el rokir. Ng mla me kmeed er kid, se kid a Manila el mla mo er ngii, se kid a Guam el mla mo er ngii. So any day now, e ng sebechel el kmeed er a Belau. Se kid a urgency er tia el tekoi. Me ng ak di mo ouchais a ildisel a tia el rate er tia el coronavirus a chelsel eru el buil. E se a dekot el omuchel e ng kmal mle mekesai. Di mla dart me a derengel. Chelechang a beluulechad, aike el numbers e ki mo er a CDC me a WHO er a tutau. 197,000 tirke el ua el count er tir el infected worldwide. E 2 days ago, e aike el number outside er a beluu er a Sina a mla exceed er tirke el smecher er a beluu er a Sina. Sina is around 120,000. I mean, 180,000 a mla smecher er ngii. E a rest er a beluulechad a ngar er a 120,000, ng mla ua el bla le ngelakl. E a ildisel a rechad el mla mad a kmeed el almost mo eai el telael, almost 7,900 something. Ng di dirrek el kmal klou a ultutelel er sei a kired el omes el uasei te tela el chad tirke el mla mo ungil. E a tilobed er a tutau a over 80,000 tirke el mla mo ungil. Telkib el ngar er eou er a 50%, ng di ng ungil a rengud el medengei el uasei tia sebeched el mo ungil er ngii el rakt. Ng sei kid er chelechang a part er a good news el kired el blechoel el ouchais a rechad el uasei ng mo klou a rengud, e meruul a ngerecheled el a ta kede mo smecher, ng di sebeched el mo ungil. E a teletelel a ureor el ki mo ngetmokl er ngii, a beluu el millemolem er a January 23 me er chelechang a di melemolem. Screen er a airport, me aika el seaport, me a ngii di el private skoki el me soiseb. E a kid a ungil medengei, kede omdasu el kmo aika el bebil er a beluu el ngar er ngii a Siabal, me a Taiwan, me a Korea, of course, ngar er ngii a cases er ngii, e melemolem el ngar er ngii a flight me tmuu er a Belau. Ng di aike el beluu a dirrek el mla mo limit a flights er tir, me te mla mo mekesai er a okiak el mei. E a skoki el mle soiseb el mla er a Guam er a kesus a di 33 el chad a mla er ngii. Skoki el mla er a Manila el mei a di 30 el chad a mla er ngii. Ng di a uriul e a Vice President a mo ouchais aike el kuk bebil er a iotel el bla lebo lebeskid. Basically, aika el airlines a di ngii, me aika el beluu a di ngii el take actions, me ng mo limit a flight el mei soiseb. Ng di ngera el ngar el dobang er chelechang el kutmengiil, se el uasei kede mekerang e kudmeklii el kirel tiang a siseb a one el rakt. Chelechang a NEC me a Ministry of Health a ki melemolem el meruul er sei kid er a January 23 me chelechang. Ak di beches el ouchais el uasei aki dirk melemolem el mengetmokl er sel ua el alternative care site el bo er ngii a smecher e ng diak el kirir el ngar er sel hospital, te ngar er a ileakl el basio. Ngar er ngii sel ua el isolation unit er a hospital el bo er ngii a intensive care, tirke el kirir el ngar er a ICU, e ng kirir el kldmokl, e ngar er ngii tirke el smecher. Se dirrek el dirk merael a ureor er ngii. Ki mla klekedall e mengetitur. Alii, tia el outbreak a dirk eru el buil. E kid a kot el ngar er sel rechad me ng klalo a diak di el ngasech a skoki el mei er a klukuk. E ua el ngar er ngii tia kid el outbreak er a beluulechad, a rechad el rokui a dirrek el chelebangel er a belurir me a rechederir. Me sel dolai a klalo me a klekedall e ng takes time. Me ng kmal di olengit er a klou el reng, e dolemolem el kaingeseu. E de kldmokl aika kid el klou a rengud, e de kasebechakl. Chelechang a di lmuut el kmal me olengit er a rechad er a beluu el rokui, e tia kede kaingeseu. Aike el advisory hospital el mla tuobed, kid a basically ng diak a kmal ngodech el klisiched me a lechub e ng klekedeled el mo mesebechakl er kid. Ng di kid el measures el sebeched el remuul, kid a de stamar a ta el chad er a beluu el ua a merisau a chimad. Orekikl el avoid a seked, omsecher e mkiei er a blim, omsecher e lak secher a ngelekem e lak el bo er a skuul. Aika kid el meklou el gathering, aika kid er chelechang a dekauklatk el uasei me de practice aika kid, me de telkib el ngar sei kid el prevention mode, e mo kekerei a techall er a chad el mo smecher. Aika kid a ikel sebeched el kid a meruul, e ng mo sobecheklid. Ng di, in the meantime, aki a dedu our partners er chelechang el melai ikel equipments el mo test er tia el rakt. Sei kid a klou a ultutelel er a WHO me tuobed er a kesus el uasei di ta el rolel e de contain er tia el rakt by testing. E a lsekum kede test, e metik a rechad el smecher, e kede isolate er tir, metik a rechad el kmeed er tir, e kid a sebeched el contain er ngii. Er chelecha el taem, e ng diak a capability er kid el test. Kede dirk oldurokl el mo er a Guam, oldurokl el mo er a Taiwan. E that takes time. Me aki sei a ta er a kot el priority er chelechang a mengedecheduch er tia el partners el mo mekerang e kede oked aika kid el mesil er a mereched el taem, e sebechel mo telkib el sobecheklid er sei kid. Me ng kmal di olengit er a klou el reng, e practice aika kid el measures, e a Vice President kuk bo louchais aike el bebil er a mla metib er tia el meeting er a tutau. Kom kmal mesaul. Ungil tutau e President, ungil tutau e Minister Roberts, me tirka el ministers el rokui. E kmal ungil tutau el mer kemiu a rechad er a media, me a dirrek el rechad er a Belau el rokui el tir a kuk ngar er ngii a techellir el orrenges er tia el press conference er chelecha el sils e ng klou a belkul el mer kid el rokui. Me di kluut el di douchel aike el mla medung el uase tia el ureor el prepare er a beluu er a Belau el kirel tia el coronavirus, tiang a meketeketang er a lorael el ureor. Se er a lekot el tuobed chisel tia el coronavirus er a beluulechad, e sei kid el di mle January 23, e a Belau a mle ta er aike el kot el beluu el mo omuchel a full screening er ngii er a airport. Me ng rokui el chad el me kmerd er a beluu er a Belau, a rechad er a ngodech el beluu me a lechub e te chad er a Belau. Sei kid el taem e ng ulemuchel a mui el screening er a airport el me lmuut er chelecha el sils. Aike el ngii a ng diak el suspected el case. Aike el ngii a case under investigation el mla mo merek. Me kede kora mle simbai el uase ng mo er ngii tia kid el virus er a beluu er a Belau. Aikei a di mla er a airport e te pick up er tir. Aika kid el screening er kid a uchul el ungil screening er a airport, me te di mla er a airport e merekong e screen er tir, e ngar er ngii a kleldelir, me a ldu me te ngiltiterir e merekong e isolate er tir, e ng merael aike el test el mo merek, e aike kid el tongiil a test result el mei e ng negative. Me ng ungil chais el mer kid el uasei me lmuut er chelecha el sils e ng diak a virus er a beluu er a Belau. Sei kid a ungil a rengud er ngii el kirel. Ng di ua ikel mla medung el uase kede mla elevate er tia el ureor er tia el el ureor e ng tia kid a beluu er a Guam el kmal di breked er kid kung, mla mo betok a case er ngii. A elii a kurrenges el uasei ng mla mo claim a positive el cases er a Guam. And then se kid a Huriping el dirrek el di ngar er a bita er kid, el dirrek el ngar er ngii tia kid el virus er ngii. Me a beluu er a Belau, me a kabelment er a Belau a blak a rengul el oureor el osiik a rolel e tia el virus a diak bo letuu er a beluu er a Belau. Sei kid a kot. Ongerung, of course, e ng diak el sebeched el medengelii a klukuk me ng iaos. Me a lsekum ng ngera el tekoi me ng soiseb er a beluu er a Belau, at least a beluu er a Belau a well prepared. Kede mla kudmeklii a beluad er a Belau, me ng selbechakl el dubech er a beluu er a Belau e sola e ng ngar er ngii a sebeched el well prepared el kirel sei kid. Me a ldu me ng ouedikel tia el kabelment er a Belau. Sel executive order er a president el tilobed er a elii, el number 437. Sei kid a ua bla lluut el meketeklii el uasei a NEC me a hospital, Ministry er a Health. Aike kid a dmak el teblo el chad e ua lorurt er tia kid el ureor er a klakakodil tia el virus, me a lechub e kede prevent er ngii me ng diak loberk er a beluu er a Belau, me a lechub e ng diak bo lsiseb er a beluu er a Belau. E dirrek el oeak sei kid el executive order, e ng dirrek el meketeklii el uasei el rokui el ministries er a beluu er a Belau me a agencies er a beluu er a Belau a kirel mo dmak e olengeseu er aika kid el NEC me a Ministry er a Health el oureor el kirel tia kid el tekoi er a virus el lsekum ng mekmerd er a beluu er a Belau. Chelecha el sils er a ta el klok e ng kuk mo er ngii sel meeting er a NEC er sel obis er a NEMO er a Irrai. E ng di aika kid e kemiu a rechad er a media, aike el ngii a bebil er a meklou el mla metib el lebo er a NEC er chelecha el sils e ng mo tuobed, e a NEC a mo oldubech el kirel a beluu er a Belau me ng mo uaisei. Me a kot, ng oeak a understanding er a Minister er a Education. E sola e ng mo metib el uasei a skuul er a beluu er a Belau, a rokui el skuul er a beluu er a Belau a mo metrob el eru el Sunday el omuchel er chelecha el mei el kot el ureor. El diak lengelakl er a eru el Sunday, mo stop er chelecha el mei el kot el ureor, e sola e stop a skuul el eru el Sunday. El ngii a part er tia kid el mengedmokl er a beluu er a Belau el kirel tia kid el tekoi er a klakakodil tia el virus er a chelsel a beluu er a Belau. E a resensei a dirrek el mo oureor el obengterir a rechad er a hospital, me a dirrek el meruul aike el ngerechelir. Osisiu el taem e kede dirrek el oeak sei kid, e kede dirrek el mo mengelechel er a rokui el parents el uasei a lsekum a rengelekiu a kora smecher er a tereter me a mekerang, e lak mo oldurokl er tir el mo er a skuul er a ikrel isei. Ongerung, ng uleak sel executive order er a president me sel kuk public health declaration er a Minister er a Health el recommend el uasei ng diak a meklou el ongdibel er a beluu er a Belau, 50 and over. E ng dirrek el NEC a mo oldubech er a uldasu er chelecha el afternoon el uasei ng mo diak aike kid el meklou el gathering er a beluu er a Belau. El dirrek el uldimukl er ngii aika kid el, of course, e ng diak el sebeched el stop a tekoi er a kemeldiil me aika el kuk siukang er kid, aika sebechel a kirel di melemolem, le ng kuk siukang er kid el uaisei. E ng di recommendation er a NEC a mo tuobed el uasei kede mo recommend el uasei dolengeasek aike kid el sebeched el avoid, e ng di osisiu el taem e ng dirrek el mo directive er a NEC el uasei a rokui el ongdibel, aike kid el meklou el ongdibel er a beluu er a Belau a kirel mo er ngii a mo available aike el sanitizer. Ng uaisei, aika el dolab el mengiltii me a de, el uasei ng kirel ngar er ngii er aike kid el ongdibel, ng dirrek el dolab a rebek el chad el sanitize er kid, me ng sebechel dirrek el help el prevent er tia kid el virus el oberk er a delongelir a rebek el chad. Dirrek el oeak a ungil understanding er a Minister Temengil. E sola e ng dirrek el mo tuobed a dirrek el mo ta er a directive ongtil a NEC el uasei a sel old age, dirrek el bo lsebechir a tirka el mechas me a rubak el blechoel kldibel er a old age, kele el dirrek el bai lungil a di le ngar er a rekeblirir, me lak a ua aike kid el meklou el gathering er sel basio. E ng di old age, tia el obis a mo melemolem el kuk aike el berngel a support el mo er tirka kid el senior citizens er kid. Aike kid a kuk bo losiik a bebil er a rolel, e ng mo sebechir el melemolem el take care er tirka kid el senior citizens er kid. Di ua ikel bla kdung, uasei aika kid el kora tekoi er a kemeldiil, me a rua house party, me aikel bebil er a siukang er kid. meringel er kid a stop aikei. Engdi a recommendation a uasei ng kirel must el mo er ngii aikei kid el sanitizers el available el mo er a rechad el attend aikei kid el tekoi. Dirrek el tia kid a dirrek el kuk oeak a Minister Obichang el ngii a kuk minister er kid er a MPIIC. E kede dirrek el mo tebedii a tekoi er a NEC el mo er aika el airlines el uasei ng somam a screening er a rechad er a uchei er a bo lengasech er a skoki el mei er a beluu er a Belau. Sei kid me ng dirrek el mo omekedmokl, me ng a lsekum ng di ngar er a, let's say, di ngar er a Guam, me a lechub e ng ngar er a Siabal, ngar er a Taiwan, e sola e mo er ngii a screening er a reokiak, me a lsekum te show aikei kid el ua el symptoms er tia kid el virus, e te di ngar sei kid e stop er tir me ng diak lengasech er a skoki. Of course, e sel kuk screening er a beluu er a Belau el ngar er a airport er kid on arrival, se di melemolem el ngar er ngii el diak a ulebengelel. Engdi sei kid a dirrek el assure er kid el uasei a rechad el mo ngmasech er a skoki e me land er a beluu er a Belau a dirrek el mla deruul er sei kid el screening at the point of departure. Ng dirrek el ngosukid. Aikei kid a bebil er aike el meklou el recommendation el ki bo moltobed er a NEC er chelecha el sils. Me ng hopefully e ng mo sebechel mo taut er a chelecha el afternoon er a ta el klok. Aikei kid e President a sebechek el kmung e ngii a melemolem el sel lolekoi er ngii a Minister Roberts a uasei kede melemolem el exercise aikei kid el ungil teletael el omerisou el chimad er a bek el sils e avoid a meklou el seked me a ngerachel me a ngerachel. Aikei kid a melemolem el bebil er a kired el mengedmokl er a bek el sils. Uaisei. Uchei er a dirrek el bo domesterir a techall tirka el bebil er a rubak me ng ngar er ngii a sorir el ched. E di kuchais el uasei kemiu el chad er a media el uasei aki dirrek el mla mo merek a meeting er kid el obengkel a kabelment er a Taiwan el obengkel a Ambassador Wallace Chao. Me a Taiwan a kmal willing el partner el mo provide a bebil er aika kid el test kits me a mesil el mo sebechel ngar er a Belau e kede dirrek el di test aika el samples me a lechub e ng mo sebeched el ngmai aika kid el sample e test er tiang e a hospital er kid a di ngar tiang e mo sebechel el bai mereched el ouchais el uasei tiang positive er a virus a lechub e ng diak. Right now, e kede ngar er ngii a process el bla dekedmeklii el obengkel a Taiwan el ng di kede oldurokl er sel sample el mong, e te test er ngii er a within 24 hours e te meskid. Me ng kede dirrek el kmal mereng a sulir tirka el sechelid er a communication er a hospital me a Taiwan me a Singco Hospital. E ngike kid a Minister Roberts el dirrek el ouchais el uasei a Guam a finally ng mla mo er ngii a test kits er tir. Ng dirrek el sebeched el oldurokl el mong, e ng di ng kakar a taem. Me ng di chelsel a kedeb el taem e kid a kuk mo er ngii aika kid el mesil er kid e part er tia el effort el prepare er kid el mo ngar er a prevention. With this, Minister Sadang, ngar er ngii a soam el chad er kid a Kmal mesaul e President, e kid e Salvador a kuk di mesaod er tia el health side er a coronavirus. Di sel kuk denguu er a economic side er ngii e ng kmal mo klou a impact er ngii el mei er a kuk beluad er a Belau. Me a elii ak mle join er a President el mle meet er a BTA. E mle betok a concern er tir el ikel hotels, el chelecha el klou el hotels a di ngar er a 20% a occupancy er ngii. E kid a medengei el sei ikel mekekerei el hotels a one or zero er a rechad el kiei er ngii, me ng kmal klou a impact er ngii. Me ng tekoi er a uleker el uase me ng ngera kora sebechel a kabelment el rullii el mo sobechakl aika kid el siobai el ngar er ngii a issue er tir, tia kid el shortfall er a business el mo er tir. Me a kuk denguu er a under a llach el msa klisichel a Ministry of Finance el kirel a tax, e aki uluuchais er tir, e dirrek el ouchais er chelechang el uase a tax office a sebechel meruul a defer a payment plan el mo er a ikel siobai el kuk mo diak el sebechir el oltirakl a payment er a tax er tir sel taem el bo ledu a GRT, a wages and salaries, me a import tax el aika kid a ikel sebecham el oureor el obengkel aika el kombalii e defer a payment er a tax. Dirrek el tia el overall virus a kmal klou a mo impact er ngii er a kuk budget er a beluu er a Belau. Se er a lomuchel a ki di mle estimate er a ngar er a 10% shortfall. Me kede medengei el uasei a ki mle submit er a supplemental budget el olengit er a $6 million er sel reserve funds er kid el mo balance er a budget er kid. Di ki medengei el uasei tiang a mo diak el enough. Me aki mo melemolem el monitor er ngii, e mo er a ikel kurbab el sebeched el uasei kede mekerang e de balance a budget, a lsekum mo er ngii, aki mo melemolem el obengkel a rechad er a Olbiil el address er tia el issue. Dirrek el a ta er a kmal mlo betok el klou el issue el mle, a dirrek el uasei me ng tirka el employee er a foreign employees er a loureor el cut a hours er tir, ng kuk ngar er a ikel issue er a labor permits me a ngerang, me aike ngar er a discussion me a rechad er a labor a dirrek el mo address, me a dirrek el mle sel uasei ng mo sebeched el mesterir a tax break a rechad er a siobai, a dirrek el ki mle discuss er ngii, ng di kuk denguu er a under a llechul a beluu er a Belau, e ng a klisiich el uasei a Ministry er a Finance a di sebechel el defer aike kid el tax, ng di ngar er ngii a cheldecheduch el melemolem el obengkel a leadership er a beluu er a Belau me a rechad er a Olbiil el tokuni el uasei ng mekerang e bo address er tia kid el issues le tia mo kemanget el issues. Ng di soak el assure er a beluu er a Belau el uasei a operation er a government a di melemolem. Le ng chelecha el taem e kid a ousbech a services. Ng di mo melemolem el make sure e ng diak a effect er a service el provide a government el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Di aike kid e President a kora di soak el share e oureng a suliar bek el chad. Okay. Maybe a last trip a tia el Minister, MPIIC, I'm sorry, MPIIC me lebeskid a update er a kora teletelel a skoki le ng dirrek el ngar er ngii a sebekreng er a rechad er a rua, a rolel a border, aika el skoki el ngar er a ikrel Belau el mei, me a rua lockdown, me a ngerang, di ngar er ngii a reality el bai sebechel a Minister el meskid. Sulang e President me a rebek el chad. Se er a lomuchel tia el coronavirus me a discussion me a dialogue er a, me a cheldecheduch er a delongeled kid me a airline me aika el cargo ships a dirrek el lomuchel, e le kede ulengit er tir el uasei a lengar er ngii a mo change, whether ng ngar er a government er a Belau me a lechub e ng kuk ngar er aika el carriers, e de mereched el mo kaodengei me le bo lodengei er a rebek el chad er a ultuil er a teletelel a cargo me a rechad el lousbech a skoki er a olidiu er tir me. Kede medengei el uasei kmeed el eru el sandei er a mla me mong e a United el ngii a fly el mei er a Belau a mlo stop a skoki er a Monday, Wednesday. A elii me a kesus, e tirke el meredelel a United er tia el region a mle cheldecheduch e chelecha el tutau, e te mlo ouchais er kid el uasei chelecha el mei el ongeim er a ureor, sei a mo ulebongel el flight el ngar er a Huriping el mei, March 26. Tia ultuil er a rechad el mla mo diak el travel, e dirrek el ultuil er a ikel restriction er a kabelment er a ikel beluu er a rechad er a chederir el mo tuobed. Me ng di bechachau a skoki er chelechang me sei a bo lotebedii, e tir a mo tebedii a official statement er tir el mei er a kabelment er a Belau. Me kede kmal soad a bo lebleketakl el uasei chelecha el mei el Friday el March 26, I mean March 20, e ng ulebongel er a United el ngar er a Guam el mei er a Belau, e mo er a Huriping, el lmuut el mei er a Belau, e mo er a Guam. Sel, sei kid a mo ulebongel er a ikel Manila flight, a lechub e ng Philippine flight er kid. A skoki er a United a melemolem el fly el mo lmuut er a 26, March 26, el ngii a Thursday er a next week. E after a Thursday er a next week el March 26, e ng mo one a skoki er a United el mei er a Belau el di sel Thursday. Sel mei er a early evening er a Thursday, e merael er a early morning er a Friday. Aike el iotei a melemolem el throughout er a month er a April. E sel bo lemerek a month er a April, Me a lechub e ng toward er a end er a month er a April, e a ngar er ngii a ngii di el changes e te mo ouchais a United el mei el uasei aika kid a mo obeches el iote. Me ng a lsekum ng di mo er a rechad el merael er chelechang me ng dirrek el soad el ouchais el uasei, te uluuchais er kid el uasei sel island hopper el omuchel er a Guam el mo er a Hawaii el lmuut el mei er a Guam a dirrek el cut down er ngii el di mo one er a chelsel a ta el Sunday. Me a domes aika el beluu er a Micronesia a di mo sebechel di one a flight er a ta el Sunday er chelechang er a Belau me a rest er a Micronesia. Aikang a melemolem el iote, President, el mo lmuut er a chelsel a month er a April, e kid a lengar er ngii a changes e kede mereched el me tuobed e kuk ouchais er a rebeluu. Ak di dirrek el ouchais el uasei, elii, e a rechedad er sel Secretariat er a Micronesian Shipping Commission, tia sel chelechad el oungerachel a cargo ship el mei er a beluu er a Belau me a rest er a Micronesia, a liluut el omekedong er a rokui el diall el me a re agent el uasei ng ngar er ngii a mla changes me a lechub e ng plan el mo change a route me a schedule er a cargo el mei er a beluu er a Micronesia el uldimukl er a Belau. Ng diak a, ng dimlak a ta er tir el uasei aki mo change a schedule er a chelechang, next week, next month. Ng soad el assure a rechad er a beluu el uasei aike el schedule er aika el diall el oltak a klalo el mei er a Belau a dirk melemolem el dirkak a change er ngii. Me ng dirrek el kede kaiungit e kaingeseu el uasei a lsebechel e a oterulel a klalo bo lengar er ngii a fare me a lechub e ng tabesul distribution er ngii el mo er a rebek el chad, e kid a ousbech er tirka el oustoa el chad me a rulterekokl el ngosukid er seikid el ng dirkak a mengodech e melemolem, ng bai rua Matson el meklou el kombalii el tir oltak a klalo el mei er a Micronesia er a West Coast er a Merikel el mei er a Hawaii, e mei er a Guam, e transshipment er a Guam el mo er a East me a West. A mla subedid el uasei a lsekum ng mo necessary e aki mo make a arrangement er aika el dilam, e ng di ng ki mo melasem el oltirakl aike el schedule e supply aika el beluu. Le te medengelii a important. Seikid a commitment el lebeskid tirka el chad er a diall me ng di soad el assure er a public el uasei ng melemolem a ioter a diall me a cargo er kid a melemolem er aike el schedule er ngii. El chelecha el taem e a Mel Eurasia a mla tuobed er a port el on its way to Palau e mirael er a kmeed el 2 days ago. Me ng aike kid a melemolem el schedule e President me a rebek el chad e a lebo er ngii a changes e kede kuk ouchais er a buai. Okay, maybe ng ungil taem el ngar er ngii a kermiu el kirel aika el kuk mla medung e bo dekaudengei er ngii. Some of the questions, the declaration says, encourage virtual meetings. Will the government but still continue with work with employees? Yes, let me again emphasize a very important thing. There is no coronavirus case in Palau at the moment. Number two, we must continue as a government to do our responsibility and provide services to the people. Number three, the most important thing is not to quarantine the thousands of people who are healthy, but make sure that one person with the flu does not come to work and run the risk of infecting people. So again, the important thing is the message that if you think you have a fever, if you think you're not feeling well, if you have a regular flu, please don't come to work. Please don't go to church. Please don't go to the funerals. Please don't visit other people. Stay home and make sure you see your doctor and make sure that you're... I am told by the minister that there have been responsible citizens already who had the flu and they went for testing and they confirmed that they have the regular fever, or I mean the regular influenza, we call it, but nothing close to coronavirus. So let's concentrate on those who are possible carriers, and not make up a mass panic of the people who are healthy and need to do their responsibility, keep the companies going, keep the government going, and again, the people at risk are the most, the responders, the medical health people who are in contact, and the elderly, those who are old and therefore their immune system is low or they have other chronic diseases. But the rest of us, this is just like a flu, Bernadette. If you're healthy and the flu comes to you, the virus, you're gonna survive it. Just like 97% of the people who got affected are surviving it throughout the world. Only 3% with complications need to worry. But let's put, ng ngar er ngii a tekoi er a Ngersuul el uase, sebechir a kelel Ngersuul. Let's put the problem in perspective and not make fear paralyze the whole government or paralyze the whole community. Okay. There is also some questions about mass gatherings, you know, like funerals. I don't know if it's confirmed, but the Koror State has canceled all state-sponsored events. So is the national government saying limited gathering? Are you also recommending the mass gathering to be, you know, avoided? I think that was the Palau, and let me, the Vice President. Bernadette, I think the executive order, I'm sorry, the declaration by the Ministry of Health was issued yesterday that recommended suspension or stoppage of all the big gatherings of 50 and up. So based on that recommendation, the NEC meeting will take place this afternoon at 1 o'clock. And one of the directive that will be issued by the NEC to the public is to stop all the gatherings of that size, of that nature. Of course, we understand that Palau has its customs and traditions, especially with the funerals. Those cannot be avoided. So in those circumstances, we ask people that they exercise due care and especially use sanitizers when attending such events. So there are certain events that we cannot stop, for example, the funerals. But definitely, the words will be coming out that all other events like house parties and others, if they can be postponed or delayed, let's do that. And also, there is no government travel outside of Palau. That's also something that we want to emphasize. Mo diak omerael er a rechad er a kabelment e Salvador el mo er a ikrel Belau. Ke me a ungil tutau el mo er kemiu el rokui, e a kerik a mo er a Minister of Finance, mle, I saw it on report er a mla kuk di a rechad er a beluu el ngar er a Facebook el uasei a trust fund er kid a mle lose a ngar er a 50 million. Ngar er ngii a budget er kid er a rak a expect to take out 15 million of that to subsidize. Will that continue? A lechub e ng mo er ngii a cost cutting measures to balance the budget? I know you mentioned that a little bit, but. Well, sulang e le a kot el uchul e a mera el tekoi a elii e kede dirrek el mle lose a 3,000 basis point er a stock market. Mle effect er tia el trust fund er kid me ng a recommendation er tirka el money managers er kid a se ng chelecha el taem e ng diak el taem er kid el pull out. Kired el mei a ududed el me ng di ngar er a chelsel me ng, so chelecha el start el pick up e kede, aki di dirkak kim submit, dirkak kim release a report er kid el ng kmal dirk volatile a market e kede ngar er a mid er a month me aki mengiil el mo end er a March e mo meruul a report. That being said, e a dirrek el di soak el ouchais a se ng se er a approve a budget, aki mle ask er a money manager er kid me set aside sel $50 million el ngar er a cash account. Diak el ngar er a Me ng diak a effect er ngii, a kid a bo dodraw down er ngii. As a matter of fact, e ng ngar er ngii a babier el ki bla msed er ngii me a president el melai er sei kid el $5 million. Already ng out er sel investment account er kid me ng diak debekikl el uase kede mo cut a rechad, a lechub kede mo cut a budget er kid el, that 15 million is intact. Mesulang Minister Sadang, Minister er a Health, ko kora uluuchais el kmo se ng ngar er ngii a ikel test kit el mengedecheduch el okiu a government er a Taiwan el mei er a Belau. Ng ngar er ngii a news el mla tuobed el kirel tia el coronavirus, tirke el chad el kmal mo smecher er ngii a oumesingd tirke el mechuodel el chad el ngar er ngii a secherir. A ta er a rolel e ng sebechir el survive a lsekum ng ungil prepare a ICU. Sel molekoi el kmo ng ngar er ngii a ikel isolation ICU el bla meruul el ngar er tia el hospital. Aike ng ungil prepare el sebechir a rechad el bo lsebechir a ikakid e ng te mo er ngii, e a ikel bebil er a alternative site el moruul e ng dirrek el mo kora ua teletelel a ICU. A alternate care site a mo take care er tirke el diak el sal smecher, el kired el quarantine er tir, e omes er tir el mo pass er sel 14 day period el mesisiich e de release er tir. Sel isolation ICU a merael a ureor er ngii er chelechang. E aike require a ventilators, me a lmuut el, me a negative pressure room, e aike merael a ureor er ngii er chelechang. Ng di tia dirk eru el buil a domuchel er ngii, e ngar er ngii a intensive care unit er a hospital, ICU er a hospital. Ng di tia el coronavirus a diak el sebeched el ngititerir tirke el smecher, tir el mo er sel ikel ICU el dousbech el kirel a rebek el smecher. Mo contaminate er sei, me a recommendation a kirel el ileakl. Me chelechang merael a ureor er a ikakid el set up. Ng di sei kid a kuluuchais er ngii earlier. Tia dirk eru el buil, e sei kid start el mobilize el mo er aikang, a progress a merael. Ng ngar er chelechang, you know, ngar er a prevention mode, e mo kldmokl er kid el kirel sei kid. Ng di all time, e dirkak bo el kldmokl. Sulang Minister Roberts, chelecha el bla mdeclare el kmo ng uase tia el COVID-19 a mla mo public health emergency, e ke mla free up er sel udoud er a trust fund. E le sei kid el udoud er a trust fund, ng mla mo sebechem el ousbech er ngii el prepare aika kid el ICU me aike el stockpile er a hospital, el momdasu e ng kired el ngar er ngii er kid, me ng sebeched el mereched el prevent er tia el bo er ngii, me ng diak el spread el mo klou. Uaisei, although the, you know, diak el issue, tia el capability er kid el klou a ultutelel el mekedmokl, me tia a uchei er a tuobed a budget a ki mla start el oureor er ngii. Me a ureor a merael, mla mo, you know, maybe over a month er a ki mo muchel aika el ureor. Di sei kid a kulekoi er ngii el ng a rechad er aika require expertise, require a materials el betok er ngii a rruul er a Sina, e a Sina a mle chelsimer el meketeket. At the same time, our partners er kid el meliuekl er kid, mo lmuut a beluu er a Taiwan. Chelebangel a rechederir, me ng diak el sebechir el di mereched el odars a ngeso er a kmal mereched el taem. Ng di el a tirka kid el mla mo kldmokl, me ng sei kid a dedu er a tutau, e hopefully ng sebechir el mereched el ngosukid er aika kid el ongtid me a expertise el dolengit el kudmokl aikang. Le ng diak a resources er kid on the ground, me a manpower el sebechir el kudmokl aika el di kid. Kede ousbech a expertise er a outside. I have two questions for Minister Roberts and Minister Sada. My question is, the Manila Airport is closing March 20. Are there any referral patients, Palauan, in Manila right now, and what's the contingency to get them home? And then for Minister Sadang, does the government have enough to cushion these uncertain times, like avoid going into a recession? I know it for a long time, Palau was having surplus, doing good job, good performance, economic performance, but this is an uncertain time, so how are we gonna avoid a recession? You know, President Duterte put out his 72-hour declaration to get all foreigners out of Philippines. That was, yeah, I think yesterday. So last night we had some patients return. Those who are there are gonna be staying, you know, for the duration, whatever it is. But the referrals to Manila stopped a week ago. We're not sending any more to Manila. But the referrals to Taiwan continue. Only on an emergency basis, you know, most elective or cases that can wait will be put on hold, but only on a very emergent basis. Also, we requested from Taiwan to provide a stretcher on the flight in case there's emergency patients who require a stretcher. Before, they did not provide us that capability, but now they already agreed to do it. So we thank the China Airline and the government of Taiwan for doing that. Thank you, Bernard. Yeah, definitely, yeah, we already feel the impact of the shortfall of the revenue. And because of that, through the supplemental budget, we request additional $6 million to be tapped in case the recession is continue. That being said, also under the law, if there is additional funds that could be used out of the reserve funds, we can always ask the Congress to act on it. But the law also says that has to be at the end of the third quarter. So we will make analysis as of June 30 whether we need additional funds to top the reserve funds. Salvador, me di kungit e dirrek el ngar er ngii a chimo er a tekoi el kede sumeklii el kmal klou el merael er a social media er chelechang, el uasei ng ngar er ngii a three positive cases er a hospital. Ak di bai ouchais er chelechang el uasei ng diak a coronavirus patient el ngar er a hospital er chelechang. Ng ngar er ngii a kuluuchais er ngii er elii el lmuut el mo meketeklii el uasei ng ngar er ngii a retede el chad el family el mla er a Merikel el mei, mla er a Maryland area er a Washington DC. Mle arrive the night before. E a leker e a one er tirke el family a mle mekeald, e smecher er a tereter, e klukl e ongirt, e a chimong a di klukl. E ngike el number three a dimlak a symptoms er ngii, me te mle release er ngii el mo er a blil, e uasei ke quarantine yourself, e a lsekum ke mo smecher e ke mei er a hospital. Tirke el terung a mlo er a screening er a hospital, ngike el di uleklukl a dimlak a temperature er ngii, e dimlak a ngodech el condition er ngii, me ng te milsang e release er ngii el mo er a blil, dirrek el ngar er a quarantine, self quarantine 14 days e omes er ngii. Ngike kid el last el smecher el mle ngar er ngii a temperature er ngii, e mla er ngii aika el symptoms er a tereter el mla er ngii, a bla el niuing er ngii er a hospital, e remuul a test er a elii. E a test el tilobed a ngka el smecher a ngar er ngii aika kid el influenza A. A sei kid a rektel, bla el test er ngii er a hospital er tiang, e identify er ngii sei kid. Me ng automatically aike kid el conditions el ki mo ousbech e determine a corona, rule out a corona me ng diak el coronavirus. Me ng te mle mesang e merekong e msa kerul a tereter e release er ngii er elii el mo er a blil, e ng di te dirrek el ngar er a quarantine e omes el lsekum ng mo er ngii a ngodech el development e te lmuut el mei. Ng di as of now, ng diak a coronavirus el smecher el ngar er a hospital. Sel Minister Roberts, te mo er a Minister of Finance, tia el health insurance fund. Se mle intent er ngii er a lekot el mo er ngii el llach a kirel, dirrek el sebeched el ousbech a ikel udoud el equipped er a hospital er kid me ng mo sebechel el prepare el kirel a ua ika kid el act. Aika kid el udoud er a health insurance fund, aike ng diak el sebeched el ousbech el olengeseu er tia kid el emergency el mla mo er ngii er a Belau el kirel tia el COVID-19. Me a ungil el Salvador, se er a Monday el mla er ngii a leadership meeting, e mlo sebechel a chairman a Doctor Yano er a, chairman a NHIA Doctor Yano mlo sebechel join er a meeting. E di mla er sei a ki ngar er a discussion er a tia kid el like er a medical referral. Me chelecha el taem e ng position er a NHIA el mengiil er a request er a Ministry er a Health el uase ngera me a ngera el lousbech er a hospital me ng mo sebechel a NHIA el mo kudmokl el kirel sei kid el request er a Ministry er a Health. Me ng sebechel, ng di ki mengiil er a request er a Ministry er a Health. Sulang, Mister President, kuk a dikea question er a media el mei er kau me tirka el ministers. Diak, kom kmal mesulang el obengked er tia el media me a rebek el chad er Belau, me a losus er a rebek el ngeteklel Belau me a redelal Belau. Me dolemolem el ngar er ngii tia kid el mo regular briefing me a dissemination er a information el mo er a buai. E chelecha el taem el ng kora kmal chetituokel a betok el tekoi. Di again, e Salvador, ki ousbech er kemiu a rechad er a media el dirrek el meketakl e sumechokl a ikeikid el information el mo er a buai me ng mo uchul e kede avoid a unnecessary panic el dirrek el mla rulterir a rechad me te kede omechar a kmal betok el klekedall er a stoang me a kall el me er a blid el ikeikid el wrong information el uase ng mo diak a diall el olab a supplies me a kall el me er a stoang. Ng olechotel a ikeikid el wrong information. Me ng uchei er a de close e di de clarify a ikeikid el bebil er a tekoi el mla medung, ak mereng a sulir tirka el rubak. Sel directive, ikel directive el kirel a ikel flights el ngar er a Macau me a Hong Kong me a mainland China, aike meremolem el diak de allow el direct el mei. Sei kid a Huriping el chelecha el Friday, e ngii a mo last el flight er a United. E sei kid el March 26, el lolekoi er ngii a minister, e ng di mo di one a flight er a United el ngar er a Guam el mei me a lechub e ng ngar er a, sei kid. Me di dirrek el di debeketeklii el uasei a diak el sebeched el di kiu el di mo diak a totally ng diak a airline el mei er a Belau, le ng kid a dirrek el ousbech aika el airline er a tekoi er a secher, me a dirrek el tekoi er a olidiuul er a rechedad el ngar er a ikrel Belau, e dirrek el mei me a klou a ultutelel el ngar er ngii a some connectivity er a rolel a travel er a ikrel Belau el mei. Di sel bo dekldmokl er a chelsel a beluad e ng mo selbechakl a rengud me ng diak desal kmal el simbai. Finally, e kemiu el chad er a media, kede oumera el uasei ng ngar er ngii a temel a bek el tekoi, le ng mla mo mark a tekoi, mla mo mark, me ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el kmal sorir a kuk take a kmal drastic steps. Engdi a dolengit er a klou el reng me a understanding el kirel a uasei kid tia el dimlak domuchel er chelecha el sils, kede ulemuchel er se er a January el take a preventive steps. Ng dirrek el ta er a sebeched el uasei ng uchul e ng dirkak de lebo er ngii a virus er a chelsel Belau. Ng di kede melemolem el merael el mong e ng ngar er ngii sel kuk ngar er ngii a ikel iote me a lechub e ng mla mo mark a tekoi el kuk kired el close a kmo ngera me a ngera el, me a lechub e kede torbengii Belau er a kmo ngera. Ng di chelecha el taem e ng kede ngeltengat e take a preventive action, e omakes el bedul uchei el meruul a ikel ngerecheled as a government, as a private sector, me a as a community, and as a republic. Ng ngar er ngii a mla mo mesaod el uasei a kodellel a ta el chad a klou a ultutelel me ng kired el mekeskelii e mekerang. Yes, ng dirkak a chad el government, me ngak me a tirka el ministers, me a dirkak a chad el mo mesaod el uasei ng diak a ultutelel a kodellel a ta el chad. Engdi kede medengei el uasei ng dirrek el ngar er ngii a rechad er chelecha el chad er Belau el ultuil a delengcheklir me a siungel a health er tir el oureor er a private sector. Me ng elii ng kmal mlo bleketakl er a ki mo ker er tirke el ourestaurant me a ruhotel, a rua penthouse, me aika el kekerei el siobai er a rechad er Belau el uasei ng somiu a dotebedii a meirei el close aika el rokui el siobai, me kemiu a allow er a rechad el mo remei. E a mle answer er tir a uasei, President, alii, kemam a ngar er ngii a rechad er a ikrel Belau el ngar tiang, me a rechad er Belau el ultuil a kerrekerengir me a delengcheklir er aika el chimo el sens el lolai er a eru el sandei. Me a bo lak a uchul a kerrekerengir, e kele bo lak el sebechir el mesiou a health er tir me a teletelir. Me aki cut down el dirrek el le ng mla mo diak a reokiak, e ng di ki olengit me ng a rechad el lolemolem el me oureor el ongedmokl a ikel kuk chimam a di ng diak ki mo ongedmokl e ng dimlak a temam, me a lechub e dimlak ki mues. Me ng bo lsebechel ngar er ngii. Me kede dirrek e Salvador omes er sei kid el kuk extreme side er a bitang. E a, of course, a kuk denguu er a skuul, e ngka kid a, tia kid a NEC el mla omes, make a recommendation er tir el uase ng omuchel er a Monday, kede oterekokl a skuul e ruul Sunday, kuk remuul a plan er kid me a mekerang bo de mereched el graduate er a rengeleked. A mekerang a lsekum te mermang er a skuul e ng ngera ikel kired el kirir el olab, me a lechub e ng klekedall el skuul a mo ready el kirel mo er ngii a nurse el melai a nets me a lechub e ng temperature tirka el ngalek el uchei er a lsiseb a classroom, things like that a dongedmokl el kirel. Di point a se ng ngar er ngii a temel el mo mark a tekoi, ng diak el dirkak bo lemark a ngerang e de panic e de kutmeklii a beluu er a Belau el kuk kmal mo uldechomel. Having said that, ak dirrek el di klatk er kid el uase, sei kid el mle issue el dirrek el mle raise er ngii a rechad er a hospital a uase, alii kede bai bo el mo kora kmal mo too much attention er kid el kirel tia el tekoi er a coronavirus, e a bebil er a siungel a health er kid me a bebil er a klekedall el kired el mengedmokl a kuk mo diak de concentrate. Me ng kede mlo el balance a, kid a dirk ngar er ngii a dengki el remurt er a chelsel Belau, me kede dirrek el continue el mengedmokl a karansed e prevent a mosquito me ng diak lomangch a rengeleked. E a dengki dirrek el virus, me a tia el corona me ng dirrek el virus, me a bebil er a secher. Finally, kemiu el chad er a media, we will overcome this. Ng diak a question. It's only when do we overcome it. Sei kid a klou el Sina el mla taper off, kora mla, kede mla morrenges a ungil report er ngii el dikea el betok el chad a nguu tia el virus er a bek el sils. Sei kid a Europe el dirrek el mla taper off, me a Merikel er chelechang, sei kid a dengellomel er ngii. Di eventually ng ngar er ngii a chad el mo mesterir a kerul tia el tekoi, just like every other things. Me ng sel lebo er ngii a kar, e le bla bo er ngii a ikal equipment er kid el rokui, I think e ng lmuut el rebound. Mo lmuut er a ikal ududed el kede simbai. Aike el millions el delus er a ta el sils, me ng edung, ng ta el Sunday, aike dirrek el bla delus er a in the past. Se er a lengar er ngii a 911, me kede mle lose a udoud, se a lebo er ngii a SARS, me kede mle lose a ududed, e ng di kede blechoel recover, just like everybody er a beluulechad a recover. Me ng, ak di nguu tia el me tiang e kmal olengit er kid el bek el chad er Belau, me a kot e kede oluluuch, el kirel a melemolem el klengeltengat el mer kid, e a ongerung e de kaiuereked e me doba klou el reng me a ta el tekoi, e de face er tiang as a family, as a community, and as a nation. I think only through that kind of effort e ng mo sebechel Belau el oibekii tiang. E kid a mo oibekii tiang. Kom kmal mesaul bek el chad er tia el techall, e kumtechei er kemam e dolmesumech. Sulang.